ditahan juga, kurang tak namu. Ditahan juga, kurang babaso. Ditahan juga, kurang tak namu. Ditahan juga, kurang babaso. Ditahan juga, kurang tak namu. Kesudahannya dilape juga. Manyis temanaro. Ambo. Iyo kabake stanjo sambah dipuhunkan. Menitala. Walau di awal kalam tadi dek sambah hambo nan sabarih dek katu hambo nan sepatah mulut tetap buah kena rapek sambah terserak kena rami. Tan sano ambo wakatu dinan lai ado teracak di limbago tetonggok di pusako manabang lai di pangka menjuluak lai di buah wakatu lai di nambana laki latuah di nambanya. Tapi kok wakatu dinan tidak malu tertumpah pada ambo orang tecor yang padokan yang berkipeh paluah kadado berkumpul darah ke jantung buruak berito di negari. Tapi semantang pun baik itu Ustaz. Ampunlah hambo dek pangulu banyak nan sati orang gadang banyak nan batuah bago merusuak sampai lalu nan dituju kai tuju. Tak kalau semua kadikali, tak kalau rantiang kadipatah, pengulu berdiri di nagari membangun adat jo pusako madokan barih jo balabeh menyusun cupak dengan gantang. Di adat nama memakai pusako tinggal murunggoi cupak tetagak utang maisi. Sungguh pun yo nan sagano itu dek silang nama pangka karajo nama pokok, dicarilah bulet nan sagolong picak nan stapiak. Bulet lah dapet digolongkan, picak lah dapet dilayangkan, mako dilapeh nan mujang nemu do matah nan tahu nan cadek pandai. Kok jauh dilayangkan surek, kok ampia dilayangkan siriah. Kemujuran dek silang nambah pangka namanya, jauh disaru alah datang ampia dipanggil alah tibo samulah berhadir di atas rumah gadang nangko. Kemujuran dek kami sialek jamu, kok datanglah berbukakan pintu, duduklah bahkan bangka lapiak, litaklah baidangkan nasi, punawih lah batuangkan naya, indak kan upek nangka tumbuh hantah kok puji nangka bulia. Bahas sekarang kini nangko, nanba ibarat buruang pipi kumastan. Tabang babega di udaro balunta-lunta jo kabui babentan-bentan jo awan. Kueh malayang jo malayuk sudah meninggi nyo marandah tabang ke padang ribu-ribu iyo karimbo na satumpa. Sadang memakan buah rumput litak lapeh hawih pun tibo lalu disasuk ambunan setitiak sajuak nan bukan nalang-alang bak paneh ditimpul inai. Membayang-bayang kemuko mencayo kau tak banak. Sanang hati bukan kepalang pareso maruang tubuh siai anggota ketujuhnya. Deklah sudah minum jam makan, mungkasui bana dalam mati nak menjalang pinang nan sabatang menurut sarang bertinggalkan pulang ke asa ada ulunya. Ayo manya sebenarnya. Sampaikan Stan. Allah nan menjadi kesempurnaan sambah nan tertunggang ke perusutan. Karena balayalah sampai ke pulau Stan bajalanlah sampai ke bateh. Kok taganang Allah bapamatang mengiyalah bemuaro. Nan dimukasui Allah sampai nan diama pula pacah. Indak dolai, kok duduklah nak merok selo. Kok tagak lah nak mayu langkah beganjua surut ke pangkalan sebondong pulang ke negari mohon dilapeh juatin suci jemukunan janias kitu sambah perustan. Ya Allah sampai dek setempat ya. Sakir-kiro. Titah jo sambah dari mulut karangan nati sanubari bari balabeh kediturui ampun jerila pemanuhi. Kinilah datang sambah jo titah dari sultan itu duduk nak maurak selo tagak nak mayu langkah beganjua surut ke pangkalan sebondong pulang ke negari kan be itu kata Sultan. Sebenarnya. Sesuai bak pepatah Sultan Juo di ma biawak tajun sinan yang menyala di ma tuga tahanta sinan tinaman tumbuh.
Maka naknya jania bak dibasu, naknya tare bak ditampi, saya ke gugur dari tampuak nyato kelakang dari kulit, menanti sultan seketika nak diantar undiang kenan banyak. Menanti boh. Amanya nyamak setora jebusu. Nita, Baki amak sambah sepatah. lalu lah. Perundiang ketibukan ke baki amak kini tu dek karena bisiak lah samu kedengaran, berpemandangan amak dalam. Ndak kedulang panjang nama kedulang senang ketibunya. Dek karena duduk pada penjinjak mamak ni kau duduk je dalam rumah. Rancak nan. Kanya Datuk Linji. Berita lah. Nang jadi buah penitan ke bantang kinyak bisiak dah kadangaran dek imbau lah telefon. Hanya duduk baju je dalam rumah jinyak ni. Pasal apa yang Sultan Raja Bungsu? Lalu lah. Artinya singkit sidang bawa kabari dan namun untuk ini bah pembarian lah Sultan Raja Bungsu namun untuk ini di mana pembarian Sultan Raja Bungsu lah sayun selangkah jauh boleh sekolah. Dek ujian pun panih berasa. Itu kemantang kasanya. Kok panas apa Sultan Raja Bungsu lah sinanti boleh Sultan Raja Bungsu lah. Amuantanya. Setelah benar. Menita mak. Anda kerentang panjang ini tu kedulang senangnya ketibunya kok bisa kadang-kadang dia kalau puan bantah je kini kok baru sedik datang. Rancak mak. Nang kanta de kini kok bata corian tabari kini ko di Sultan Daro ala sa belimu kami. Idambo asalai seciuk na bayam serencang basi insyaallah gayung bersambut kata mau jawab ambantan kapangkanya mak. Nanti mu. Tampar patiah Menitah Stan. sambah kembali pada Sultan. Kepada Allah. Rupanya perundian dikembalikan ke baki Sultan kerana kok dapat seorang debulati dapat bersama payokan. Tentang kebenaran dan tertumpah ke baki ambo tadi Allah ambo bawa bakato bayo berjalan bermolah mencari bulik dan segolong. Gantiang putui biang ketabua ambo antakan ke baki Sultan. Maka teraduk pinta je pintu pihak sialik kerana dan bekasui Allah sampai dan dia malah pacah kini duduklah nama urak selo kok tagaklah nama yu langkah kan iyo itu bunyi benitan Sultan. Yulah. Ku itu iyo jalan nam pasar nam tampuah kato nam bana nam sabui. Allah dilai laki atau Allah dirasuak menjadi yau. Akan tetapi sungguh pun iyo nambah itu rupanya antara ambo Sultan sairiang indak setujuan sebidua indak sahluan sayo balai nujui. Artinya bana kok nan dibekasui iyolah sampai nan dicito iyolah dape. Tapi nan dia malu le pacah. Kalau nak menjadi niat jenazah dek kami disiko kita semalam ko besok pagi nak kami lapeh. Itu mangko sandang hati sepangka pulang maklum pada Sultan. Lah sampai dek Samandaro. Bilanglah. Rupunyo teraduk kebenaran nambu nan tetap buat kenan banyak nan talewa akan menjilih di rumah nangko. Dek Sultan orang nanarih bijaksana orang nan cadiak cendukio. Kok setiti Allah balawikan sekapalah begunuangkan. Tumahlah bapaidakan kena rape, baduduakan ke urek taguah basandakan ke batang gampa batatiangkan ke nenek mama. Maka kok tanamu meninjau, sultanlah tagak di puncak bukit. Kok tanamu menyilau, Allah lah duduk di lurah dalam. Saju Allah bana dalam mati, stan saju nambagai di palali, rasu manete akalundang, rasu bersiram maya rimbu. Sapiak pinta je pintu kami nan tapuhun ke pakai sultan. Karena sumbayang nembawa katu, alek kan yo bakutiku. Kok duduk kini ko labar sopan yang tagak labar sopane. Kami lah nak mayun kan langkah. Kini ko dek sultan, kanda labar raso kabuliah pinta labar raso kabalaku. Apalah kata sultan tadi, kok nan dimukasui alah sampai, tapi nan dia malu le pacah. Artinya nan dia malu le pacah, nak manahani kami semalam ko besok pagi nak kami lapehkan yo itu kelaluan yo sultan. Yo benar. Dek Sultan Bahayun lalu bagamangkan, bapujuak pagadang tangih basawak tengah dua itu unjuak nan tidak babarikan jauh tai buati kami Sultan. Sebab Allah ada begitu. Adapun kedatangan kami kemari nangko, pai mahantakan Sultan Khalifah. Tak ubahnya bak ibarat mahanta orang balaya ke Mastan. Bairiangkan sabateh pelabuhan kaparanggang langkah baganjua bararak babaliak pulang. Nyampang ke semuanya pulau kanjuangan. Kok nyoleang kapadek muatan terumuak candau nang kodohnya kami nan tidak bakuricih Sultan. Abah atunya lekini. Dek capo padi berunduakan kini rabahkan kayu jua. Dek cako kami baduduakan kini jalihkan jalan keluar Tan. Kabakistan sambah kembali. Nita. Taradok sambah jetita Sultan dan terserak kabake kami sepangkalan orang nan mairi merentangkan pekerjaan di rumah nangko. Ibarat betutu lah kami danga, ibarat mengaji lah kami simak. Lah jale uji maknanya lah nyato paham je tujuan. Kami ulang sepatah rundiang Sultan. Dek kerana cako kami lah berdudukan kini jalekan pintu keluar kan ia begitu kata Ustaz. Sabananya. Kok kita kaba jawab batimbang kato singkik saja kajawabnya. Jiluang tumbuh di parak serumpun je batang puah janjang patah pintu bapasak kamano Sultan nak keluar.
Kato minta dibalik sambah tolong kembalikan. Ayo manya sebenarnya. Mintalah. Sambah terpulang bagi stan. Sampaikan. Tantang penitahan sultan nan talimpah ke badan diri ambo iyo pulo tumah kironyo. Ko uju ilah semua ambo pandang nyari yangnyo lah ambo danga. Sasak tampe lapang pikiran barih simpan di balabeh tampan nalah patut tabau. Izinkan ambo meniti batang papah dek sultan jebicaro ambo nan tidak cedek pandai. Apalah nama menjadi buah perundingan sultan cako. Ujuangnya saja ambo sembah. Janjang patah pintu bapasak kemana sultan nak keluarkan yo itu kelaluan sultan. Yo mana? Abalehnya pulau dari ambo re bawah joko tetenggai mana juntaruhi kuah koto katos patah palang ungkai jemulik manih turun tangguh. Atolong petenggangkan tentang itu sultan. Sampai sultan. Inggo itu dulu. Ambo ulang kata sultan tadi, kau ulangnya pulau dari ambo. Katos patah palang ungkai jemulik manih turun tangguh kan begitu kata sultan. Tidak salah sultan. Karena sultan mengabek jo buah sentak rumiklah hambo maungkainya rasio buah dinan punyo. Bukan to kandak ndak babari sultan tapi gamang tunggu cameh kok datang malapi sultan ke babalia. Ba sabab mangkoba itu hari lalarui tengah malam bulan tidak bintang pun tidak rana jauhan nang kadi jalang jarak panjang nang kadi turui. Sedangkan biasanya rimbo bajariang padang bapi jangek taluak babuayo ikonan marusuh nama gambang hati kami sultan. Lah sampai dek semendaro. Langlah. Lah terapak pulau rundiang jebana dari sultan. Baalah bunyi rundiangannya kok tinggi ndak terpanjek lawehnya ndak taranangi di jalang rasa ndak mungkin. Sebab kok kadikilin ditikam jajak sio-sio tangkut tumbuh. Dikilin jajak kok lapeh ditikam jajak kok cupua disimpan saja dalam bari. Joko dikatakan rimbo bajari yang padang bapi nyangek taluak babuayo itulah kata sabananya tak dapat dibanding yang lain. Tapi stan santano pinta lai kabuliah kandak ko lai kabalaku insyaallah ndak kalalu karimbo rayo do. Bukan menampuh padang hana atau maranangi taluak jemuaro. Hanya jalanan pasar ka ditampuh labuh nang golong ka dituri. Sanangkan hati tentang itu stan usah dilapeh dua hati ke badan pulau mularaiknya. Segitu saja sembah sultan. Sultan Parbatia sampaikan tan. Nan bak papatah sultan juo segadang-gadang kapa banang kodo seketik-ketik sampan bakamudi adat nan keseperintah halua alam seperintah rajo alek seperintah pangka batolong dek sultan memanjangkan. Sultan Bendaro. Mital. Kapa banang kodo sampan bakamudi alam seperintah rajo adat seperintah halua alek seperintah pangka itulah inyo adat nan kawi itulah adat sabana adat. Nan kalau dikiki babi basi dibasuh babi haya dibubui tanya mati dianjak tanya layu abana tak dapat ditukari. Tapi sewajah daripada itu Stan, cancangkan dua sagaragai undangkan dua salanggano. Pertama syarat mengatur kedua adat nama makai. Si muncak mati tarambau keparak membau ladiang lukulah pau keduanya. Adat yo syarat di Minangkabau seroman awa dengan tabi yang sanda basanda keduanya. Ko iyo adat lah memakaikan alek seperintah pangka. Tapi syarat kan ada mengatakan innamal a'malu binniat. Barang sesuatu pekerjaan itu dimulai juniat. Nan niat kami kamari mahanta marapulai istan. Itu nambah makan. Ko mahlat tibo kami disiko. Tapi kurang selesai sabalango walu nado niat nambah malam. Antah ko iswa lain masuk untuk ngumu apa panjangkan tetampuah jo rumah nangko sama mendoa pada Allah. Sekian sambah perusutan bunyi nak sama kami danga jawab sugiro minta balik. Dah sampai dek Sultan Parbatia. Sekadar itu. Bana ko undang dinan cadiak jadi pepatah dinan pandai ka buah mulik dinan mudo. Adai babuah sentak kok sarak babuah mati. Sepanjang pituas ton tadi bahampang kami jo ayat bahambek kami jo hadis. Tasasak rueh ka buku tasorong bajak kapatu abi tutua tamai bicaro menurut kami tentang itu. Iolah malang rata tangan ditahan indak tertahan dilapih jua dan jadi. Sielen sielipia membelok lalu ke kilangan kabui pai gunung lah tinggal maratok bumi kepanasan. Sekitu sambah disambahkan pulang maklum pada Ustaz. Ayo manyo semenaruh. Ambo. Nak semua ia membasui, nak pucuk ulam menjulai, nak cayo kilik latibu, nak aluh licina datang. Kato sepatah nan nanti rundiang sebuah nambah tunggu, kini alah stan labuahkan tinggal dek kami memakaikan. Alhamdulillah kajaweknya stan. Bahasa lampih daripada itu. Kain tarawang kilin sangkui, kain panjang kasaruang bantah, kok datang kami stan japui pulangnya minta stan antah. Papancarian teman naruh tentang tua. Sultan Parbatia. Iyalah. Dek kuek saruan pulau melonjak pelang di kualo raso kata banulak tabiang ke tengah juo kanda ati. Hujan taduah kabuik pun tarang ombak tanang angin selesai lah suko kami melapehnya. Tapi dek gini yang pulau nang kodonyo basawa malahu juang tambang tetagun pesisia di anjuangan. Apalah jini sangkuiknya. Kok datang kami Sultan Japui pulangnya minta Sultan Nanta kan iyo betul kata Sultan. Iyo betul benar. Kami kabek padi jo daun jaweknya pitua Sultan Cako.
Adaikan basandi sarak basandi kitabullah. Cala ado tajam pun lai tinggal dek bawa menyimpaikan, sarak ado adat pun lai tinggal dek awak memakaikan. Cupak tetagak labai si jo siria sultan kami japui. Sarak lazim hukum lajaleh jo doa lek kami lapeh. Selamai sultan pulang pai, selamai pulau kami nan tinggal, sekitu sajo dari ambo rila jo maaf pamanui. Ajadilah semenaruh. Mintalah Ustaz. Sepanjang-panjang batang ayah Stan. Babelok baliku turun bukit tadayuk-dayuk di sarasah serak basirai minan data, namun lamo jo lambek kesampai jo di muaru. Baik tu jo perundingan kita ko Stan. Yolah. Dek panjang kecek banyak nan sasek, panjang rundiang banyak nan sumbiang. Nyampang tegisia bakeh naik, tagesoh jalan katurun tersingguang sultan di janjang. Taradok salah jo silik khilaf je khilafat sasek gawa sumbang jo jangga. Maaf jo kepada sultan seratus segala sepangkalan. Kepada Tuhan namo minta ampun. Samu tululihkan di tanah lakang tanah, kita anyuikan di lawik lapeh di naluruh kita bersimpang. Nan laya kita berilah-rilah nan batin kita pulangkan bagi Allah dapat siko habis kau tanah. Bana, anang kini jawablah salam sujud kami. Si upiak si tira imah membawa parian pulang pai, guluang lapiak sapula rimah kami berjalan nanyulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakitu sajo isi kaset latuanoi salah juga wa minta ditimbang ama minta ditimbang di manyo ku adoka to ananta dorong latuanoi sadila tak dalam hati ama oi dalam hati di manyo jawe salam lah dari balerong latuanoi kami nasiru kabatawi ama oi kabatawi di manyo kini Oirilah joma apa nyudahi latuanoi tantanganku ama kita wapisah di manyo kok taraga tuannya kami latuanoi carilah kaset di tanaman Tuhan, oi di tanaman akan duang di